แสดงบูชาธรรมตรงนี้ใน เวลาปักธูป ปักธูปก็ปักเรียงเลข หนึ่ง สอง สาม อันนี้จะสอนสาธิตให้พอ Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa. Taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาโดยยิ่ง ซึ่งพระพุทธเจ้า ด้วยเครื่องสักการะนี้ Iminā sakkāreṇ supaṭipanno sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ค่าเงินเข้าวัด 33,320 บาท ตุ๊ลุงหอม 12,000 2,000 นี่ถวายเป็นส่วนตัว คุณหน่อยก็เตรียมเป็นส่วนตัว ถวายเป็นส่วนตัวกัน 2,000 บาท ที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เพื่อถวายผ้าป่าพร้อมบริวาร เพื่อถวายเป็นพุทธปูชา ธรรมปูชา สังฆปูชา Saṅgharatanaṃ dinnaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena tiratayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te dunnimittā sabbe te ไว้ นับ 1 ถึง 14 แล้วเป่าลมออก เป่าออกจนไม่มีลมจะเป่า สามครั้ง เมื่อครบสามครั้งแล้วให้กำหนด Buddho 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 Dhammo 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 Saṅgho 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 แล้วนึกถึงทานของตนเองที่เคยทานมาตั้งแต่อดีต มาจนถึงวันนี้ ให้นึกที่เราเคยให้ทาน ใส่บาตร ทานยาจกบริโภค กฐินผ้าป่า ถนนหนทาง ทุกอย่าง สร้างโบสถ์สร้างวิหารศาลาการเปรียญ ให้ท่านนึกเท่าที่นึกได้ นึกให้ไวที่สุด เร็วที่สุด Kattabbaṃ kammaṃ sabbehi amhehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhābhā muccantu sabbe. Yassanti tumhe karaṇīyaṃ yathā. Dukkhā appiyehi sampayogo dukkho piyehi vippayogo dukkho yampicchaṃ na labhati tampi taṃ seyyathīdaṃ kāmataṇhā kamaccando sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave. อ้าว นั่นแหละครับ เต็ม ทุกคนอยู่ในการสงบ Namakarantvā buddhānussati nayañca sambuddhassa. Handa mayaṃ abhivadanagāthāyo bhaṇāma se. Vandāmi buddhaṃ bhavapārattinnaṃ tilokaketuṃ tibhavekanāthaṃ yo lokassa anantaṃ yaṃ namatha yānadiyā purine ca tīre yaṃ saccabandhagirike sumanācalagāme suvaṇṇamālike suvaṇṇapabbate sumanakūṭe yonakapure namatha yānadiyā pañcapadaṃ varaṃ ṭhānaṃ ahaṃ vandāmi dūrato. Iccevamaccantanamassaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena appamādena sampādethāti. Kāyena vācāya mano jayantaṃ kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาโดยยิ่ง ซึ่งพระธรรม ด้วยเครื่องสักการะ Dhammo dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahivāsako ariyasāvakā ca puthujjanakalyāṇañca sammaditthiyeva buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe cakkavāḷesu devatā yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko bhagavato sāvakasaṅgho sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbaṃ. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhalli Anāsiko anariyo anantasanniddho, yo cāgānandhirāgazāgattātaratarābhi nandineseyyathīdaṃ, kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ, yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī ājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ